Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan alani at Tagalaunyon, nga iti agdama kat adda ijay Malaysia. Ngamsakbay na, intay man pa'y basaan dagitoy akablaaw. Shout out kadalalen Herbacio Gonzales Prado, J.R. Prado, ken baby Eliana J. Prado, iti Saudi Arabia. Kastamatan ni Danilo Gonzales, iti Bagabag Nueva Vizcaya, Dennis Gonzales, iti Aguinaldo Ifugao, ken family Gonzales, iti Palanan, Isabela. Shout out pa kanila kay ko ani Reynaldo Jose, anak ko ada Jomari kan John Ray, ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Makablaawan da Marilo Odlus, Riza Tugas, Corazon Balaan, May Pats. Kastama ti Delphine family dita Jadi Nueva Vizcaya ken Galapon family dita San Mateo Isabela. Makablaawan dito'y El Paso Restaurant, specially ni Manong John Dulnuan Jr. from Joy Banis ti San Fabian, Cayapan, Nueva Vizcaya. Concepcion ken Asitura family ti Dagupan, Pangasinan from Angelo Asitura Concepcion. Liam Taberna Vallejos ken Lincoln Taberna Vallejos ti Vancouver, Canada from Leniki Alejo. Shout out kada Leonora Culiado, Velas Colovier, Germaline Gayon, Jerome Rason ken Hermeline Pacuyod. Kakabagyak di Tagayong Cordon Isabela nang nangruna
ni Nanay Betty Melchor from Ray Melchor ti Montreal, Canada. Happy birthday ti apok ani Avina Faith from Mariel Gutierrez. Cabalona family ti Bangar, La Union, especially ni baby Marian from Zeni, Cabalona. Belated happy birthday kani manang ko Juvie Abayaw ije Aglipay, Quirino. Shout out kani ading ko Junior Medina kan amin at taga-Saranay Purok 4, Kabatuan from Flory, Medina. Kablaawak man ti pamilyak da Jim Lawrence, Alea Farah kan Susana Marie Lorenzo iti Bantay Solana from Madeline iti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lani. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad nak itinagan alani. Tagalaon nyo nakmanang gamiti agdama kat addaak dito'y Malaysia. Ubingak pa'y di mang mangagak da ito'y adrama iti radyo, tada ito'y ti kadenggan dagiti kalugaran mi, kabayatan ti panagobrada iti talon man, wenno kadagiti babbalayda. Apektado kami manang idi saan min anang ngaganda iti adrama iti radyo, agingga idi nasarakan mi iti YouTube. Kasta unay aragsak mi manang, tamangagan mi manan dagiti nagduduma apadas ti biag dagiti dumdumngag. Naawisak mat ang nagsurat, takayat ko mamat nga ibinglay ti pakasaritaak kadagiti mang tartarabay iti programa yo. Ubingak anak ki asawa manang, kat dito'y nga agrikos ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ay anyan, nakaubingan ka pa'y laeng kayat munti makiasawa. Painti lang titawon mo anak ka. Agpada kami mo't ka ni Alex nga daanan iti trabaho tatang. Iso kabaalan min ti biyag ti adda asawa na. Ison tumot la ti turungan mi. Sigurado ka ka din iti nobyaw. Sapay saan mo tataga dito'y kailukwan? Sana bale, tanabayag mo tan nga agnanaad dito'y sipod imay nakipagnaad iti antina. Lanay anak ka. Nasingpot ni Alex tatang, kan nagagat. Amok nga awan to ti pagbabawya ka makiasawa kan kuana. Uray ko na yung nga ubing kami pa'y nga agpadpada. Ay, kahit anya nga rod nga iti plano yaw. Umaydan to ka na makisarita iti ikit na kada kayo, tatang. Simple lang matikayat may akalaysa. Para lang iti pamilya. Sige, paumayam to nga rod ida dito'y balay tapno pagsasaritaan men ti may papan iti kalaysa yaw. Nalpasan ti saritaan may papanaidikalay sa dalani kan Alex lakay. Wain bakit? Kat sigunit inapaliiw ka. Natakno nga lalaki ni Alex. Kat nasaya at matakasarsarita ti ikit na. Mas daod ang road ta simple laang ti kayat tayo akasar dalani. Natlaw kumot day ta. Ang nasaysayatan day jay. Tapno saan unay anagastos. Narigat ako utang para lang iti grande akasar. Ay, huwan mo't kit di ah. Di pangrugyan dalaangan ti dadu maabusbusan da kuma iti kasarda. Pudnot ako na bakit. Uray ko nang madatrabaho da nga agpadpada. May mayat mo't laang tayo da pangrugyan da. Husto ka lakay. Ala, sapay ko ma. Taagbalin to anasaya at ti panagbiag da. Sapay ko ma.
Lani, kasartan niton bigat. Naragsak ka kadimat lang. Siyempre agbalinak ton nga asawa tinataer kan nagagat a lalaki. Unay mo't day ta na panang pasablog. Pudno mo ti bagbagak. Mayata kaya mo ta makikalay sa kan ka iti dayto nga edad ta. No jak makitkita nga agbalin to na saya at tibiyag ti bangunan ta pamilya. Agyaman na kiti panagtalik mo, Lani. Ikarik adi kan tulumdaang iti danak. Ikarik nga ipaay kung to amin nakasapulan nyo. Iti agbalin tong anak ta. Apay, mano aya nga anak ti kayat mo? Di uray, sanga dosina. Anya? Unay kamot dun? Parigatan nakmot launa yan. San ka di? Rabak ko lang day, Jay. Uray dwalaeng. May sa babae kan may sa lalaki. Sige, ipaay kun to ti ar-ara paapom nga anak, Alex. Kablaawan da kayo, anak ko. Naragsa ka pa nagkalay sayo, anak ko. Agyaman kami, nanang, tatang. Agyaman kami unay kada kayo, nanang, tatang. Itatanalpasan ti kalay sayaw. Ada ko makidawon mi kun ni nanang yaw. Anya ka di day tatang. Bakit? Si kanti mangibaga ka dagiti ubeng. Sige lakay. Alex, kaya't may kumaadawatan ka ni tatang niyo. Ano mabalin? Agnaid kayo kuman iji balay. Amoy umart nga italang amaisina nila ni kada kami. No ipanaw mon iti balay mi, Alex. Kasladyak pa'y ngamin kabailan ti mayadayo ka nila ni Barok. Isa ano adapan na kabalin na. Kabayatan nga awan pa'y bukod siya balay. Mabalin ka de nga ijay kayo pa'y labalay nga agnaad. Nanang? Sige, nanang. Day talagayam. Jak to ipanaw iti poderyo nila ni. Ay na, agiaman ak unay anak ko. Maragsakan ak unay. Agyaman na ka, Alex. Kahit di ka agbabain na makipagnaad ka da kami, wine. Ibilang maabukod mo abalay ti balay tayaw. Sigurado ka, Alex? Amang ano saan nga manugot ni Antim? Siya kung ti makamamakitungtong ka ni Auntie. Lani, di kagdanag. O manugot day jay. Nakikalay sa akin ni Alex nga uray adu ti mangibagbaga nga ubing kami pay manang Emmy. Natalgad tirik na ka nakikalay sa kankwana, gaputa makitkitak ti kinagagat kan kinatak ng naalalaki. Nadayaw pay kadagiti naganak ko. Nga isumot ti dayawan unay dagiti dadakkel ko kankwana. Kalpasan ti kalay sami, nagtalinaad kami lata iji balay mi. Isukat nga rod tikid daw dagiti naganak ko. Awan tinagbalin a problema iti panagnaed mi ijay manang. Saan apulos ang nagbaliw ni Alex nga asawak? Aging ga idiin si kugko ti umuna nga anak mi.
Maragragsakan ako na ilani. Adan to nagas na kiti bambanog ko. Maadaan tanto ni anak. Oray sakmat, Alex. Katagyaman ako unay kan ka, tasaan ka pulo sa nagbaliw. Nakarakaro pa'y aging magat kang agtrabaho. Rumbang laeng. Nang runa ita, tamaadaan tan ita anak. Nakarakaro na masapul nga agdoble kayo dak. Tapno may saganaan tati panagpas ngayon to. Di ka matunay Amang nagsakit ka mo't itikas tangar aramidam. Okay lang, Alex. Saan tayo mo't ngagkurkurang itinal daw pagkasapulan tayo? Mababain nga ro da tatang. Takanayon ang mairaman da kadagidikat gatangam para dito'y balay. Rumbang lang May sa abalay ti pagnanaidan tayo. Iso ano anya ta da kadata. Rumbang lang ako kuwada mo ten. Nagsayaat ka talaga, Alex. Kat agyaman ak unay kan ka. Umadanin ti panagpas ngay mo, anak ko. Wan nga rod nanang. Iso akanayon ti panagnak, tapno sa anak to amarigatan nga aganak. Ay husto da itang aramidam, anak ko. Narigat ti masisaryan. Kun nagastos pa'y. Ikararag ko anormal ti panaganak ko, nanang. Kaasimot ni Alex no masisaryanak. Bilibak nga raw di iti kinagagat ni Alex. Kitkitaam nga ubing laang tilangana. Ngam nakanak-nakamat. Wan nanang, iso nga awan iti edad ti panagbalin a responsable a padre di pamilya. Kat nagasat ka, anak ko. Takas ka ni Alex tinakiasawaam. Nagpintas a babae ti anak ta. Karuprupa munay. Makayayo ti lang na nakaturog iti abay mo. Agyaman nak iti Diyos. Tanormal ti panaganak ko. Talaga adyak kaya ti masisaryan. Nagastos unay. Apay aya, kita damot paggastos tano kas pangarigan. Sa bagay matkit di kasayaatan ti panaganak ko iti normal. Oray kaskasano, nakalakata iti nagastos. Sika talaga. Mala, agi na nakapay, tap na agsubli adagos ti pigsam. Aywan, adagayam kinatang ko amakan. Amangan no kayat mo ti mangan. Madamdaman ton, Alex. Ay, huwag kayam. Sa dinutayan ni nanang. Pinagawid ko, tap na makainanamat. Siya akong timang bantay kan ka dito ospital. Sigurado ka? Nabanog ka iti trabaho. Sa kanto man na nagpuyat. Ang mga noon niya mo ti mapasamak ka. Di na ka di pampanunutin lani. Kabailak. Kan pakaragsakak ti mang bantay kada kayo iti anak ta. Kabayatan ti kaadayo dito ospital.
Ada ka matgaya man, Alex. Wala ni. Ayan ni baby. Adada ka ni nanang ijilikod ti balay. Agri-remote ngamin dito unag. Mapudutan sa. Kasta ka di. Wan, iso nga insa mirakmatan at tinagluto. Tano nakita nak, kumarayo manan. Ala, ingkagpulasan. Tamangan tayon ton, apaman na makaluto ak. O sige. Ay, iwan gayang bakit? Imawag na uncle ko akardo itay. Masapol ka nung agawit ak di lugar mi. Ada ka no mayat agumatang iti basit adagaan natawid ko kadagiti dadakkel ko. Kasla kaya't kumutan nga ila ko day jay lani. Adakan ka day ta. Total, saan mo matan amas asikaso? Tada tayo mat ditoy. Sika ano, anya ti kayat mo? Nagpakadak iti trabaho kita eh. Tapno makapanakin ton bigat. Masapol ngamin na maasikaso adagos day jay. Sige nga Rod, mapan mo asikasuenan inton bigat. Masapakan to laang nga agbiyahe, bareng makasubli kamot la adagos. Nagbiyahe mo't gayam anasapa ni Alex. Wan tatang, adamin asikasuan na iti lugar da. Nay, naimbag man tan nakapakada iti trabaho na. Adamot rason ti panag-absent na tatang, isa pinalubusan da. Imbagak nga umawag, apaman na makasangpot ijay. At to'y gayam ti kapeyo tatang. Agyaman anak ka. Ay, saus. Ay, una yan. Anyamot ton. Naibatak mo ton ti baso. Mala, umadayo ka di tatamangan no, mabad kam tiriduma. Mabit lang talag jay sagad, anak ka. Nay, adawag mo. Ang mga no ni Alex na ika. Sung bata maon ta siya kung ti makamo ditaw. No, meron matlaang tagparparang tatang. Paimantasong batak. Hello? Wan, siya nga Rod. Ha? Ada iti ospital ti asawak? Apay, anyo ti napasamak? Diyos ko. Sige, mapan kami adagos iti ospital. Agyaman ak. Bye. Anak, sino tatay ito ospital? Ni Alex Satang. Ha? Nadisgrasya tinagluganan na abas. Kat adda itay di ospital. Napalalo ti danag kan panagsangit ko, apaman anaawat ko ti awag maipapan iti pan nakaaksidente tinagluganan ni Alex, iti ipapan na iti lugar dama ng Emmy. Napalalo ti pan nakadangran na, kat awan puot na iti lasod ti sumagmamano nga aldaw. Nagtalinaad ti asawa ki di ospital, iti lasod ti makabulan. Apaman ang nakaruwar iti ospital, nagtalinaad kami pailaang iti balay ti uliteg na iti lugar da. Ijay ang nagpaimbag ni Alex. Kat idinamnamaak ang nasayaatan ti kasasaad na, nagawid kami iti lugar mi. Ditan nga adda napaliiw mi iti asawak, manang.
Apay akaslada nagbaliwan ni Alex manipod si Mangpet kayaw lanay. Saan una matagtagaray? Napaliw ko matngalday tatatang. Diretso ka dimot laang ti panagtumar na iti agas. Wan tatang, kasapulan day jay, tapno diretso ti panagibbag na. Nasayaat. Rimorsa mo't ti asawam. Sa dino nga'y tinapanan na. Dita ka no lang tatang. Damdamagak nga rod, no kaano amapan sumarong kar iti ayan ti sigod at trabaho na. Ngam dinak matikas kaso. Kaslawan samot interes na nga agsubli ti trabaho na tatang. Ay nalanay, amang ano din na pa'y mo't kabailan anak ko. Baybay ang pailaang. Kasano matan nga iti panagbiag mi tatang. Naibos amin nga urnong mi iti pan naka-ospital na. Kasanon ti inal daw a pagkasapulan mi. Nang runa kat ada ni baby a paggasgastusan. Anak, amangan no makapagpanunot tumot laeng. Kampay iti sumagmamanong aldaw. Baybay ang pailaang ama kainan na di asawam. Apanyay ka lang ang nagawid, Alex. Sa dino tinagapwam. Nakainom ka di? Pasit lang, Lani. Pinagusto ka lang ni Pare Tom. Anya, ngam saan ka mo tasigod nga gininom iti arak? Kan amumot nga agag-agas ka pa'y laang. Okay lang, Lani. Pinadas ko lang, mat. Kan kaslagat sigarilyo ka pa'y. Amin adi mo ar-aramidon idi abisyo. Rugrug yang muton nga aramidon. Di ka din madanagan. Ngam kasano nga agimbag ka adagos no agbisbisyo ka muton. Kan awan ka diti planom amang sarungkar iti sigod na trabaho. Or urayan da ka no ti panag-report mo. Diya ako nagsubli pa iti deja trabaho. Anya, sa dino nga iti pagtrabahoam. Narigat tagsapol iti trabaho ita Alex. Sayang day dya trabaho. Mabalin ka pa'y mat nga agsubli. Diyak kayata ni Jalani. Agsapol ak tulangan iti sabali a pagtrabahuak. Apay akasla nakaununag ti pampanunutam, anak ko. Ay, pampanunutak no kasanon ti biyag ni nanang. Saan mo nga agbiro kiti trabaho ni Alex? Dinamot ngamin kayaton ti agsubli ti sigod at trabaho na. Amom, anak ko. Panagkunak. Adda pa kainaigan na dayta iti panakadangran ti utak na idi na disgrasya. Kastamot ti mapampanunot ko, nanang. Manipod na pasamak tayo diyang aksidente. Nagbaliwan namin pinsan ni Alex. Saan na kasi ti sigod? Amo na pa yan ti agbisyo. Kan kaslawan pakibiyangan nan. No kasano ama isakad mi pa iti panagbiag mi. Lani, kasita, nagawid manan iti lugar da. Kanayo na kasta ti aramid na. No makalagip, pumanaw latan. Agawid to no kay kayat na. Nakababain pa yan kanya Uncle Cardo a pakipagnanaudan na iti lugar da. Namin pinsan ang nagbaliw di asawam anak ko. Saan na nakas ide at ipakasak ng ti pamilya na ti pampanunutan na. Nakagagagat ngagtrabaho. Ita, sabalin at talaga. Agabrodak sa laangan, nanang. Anya, agabrod ka kunam. Sigurado ka, anak ko? Kapilitan, nanang. Tano sa anak agkuti, awan mapasama kiti begmi. Mairamraman kayo pa'y kit din. Panawam ti anak mo. Uwan ko mananang. Ngam, da kayo ti pangibatyak.
Amo ka saan to masikaso ni Alex ti anak mi. Kas ita, kaslawan anak na. Di na pa'y amo nga awiran ni baby. No, kasta ti pangadeng mo anak ko. Suportaran da ka. Amok para iti pagimbagan nyo ti pampanunutem. Ada sakit tinakam ko ka ni Alex. Jakmat mapabason nanang. Husto ti kunayo. Gapo siguro ta naapektaran ti utak na iti day di adisgrasya. Iso ang nagbaliw namin pinsan ti ugali na. Awa-awatem latan di asawam anak ko. Di namot nagayatan ti kasta na pasamak ken kwa na. Uwan nanang. Kat siya kung ti agaramid iti pamuspusan. Tapno maisakad ko ti panagbiag mi. Tapno saan tayong agriga tapada-pada. Mababain akong kada kayo, nanang. Di mo panunutan day talani. Adda kami kanitatang mo at tumulong kada kayo. Agyaman na kada kayo, nanang. Naawan kayo. Diyak amo no anyan tinapasamak kada kami. Nanang, naka-apply akong iti agency anapanan mi ka ni Ani. Ijay Malaysia ti pagtrabahuan mi. Nasaya at mat, anak ko. Talaga garo da patuloy mo tiag-abroad, anak ko. Uwan nanang, kat aramidak da ito'y para kada tayo. Kan para iti anak mi ka ni Alex. Kasanong nga rodan ni Alex? Ang mga nagtali na eda nakasditi kasasaad ni Alex, tatang. Makaamu kayon kadakwada nga agama. Di kagdanag anak ko. Da kaminti makaamaw. Aganad ka iti papanam anak ko. Di mo baybayan tabagim. Wananang, didak pagdanagan. Urayan may laang noon niya ti ko na ti agency may papaniti flight me. Ngam kasaritak to pa'y anasayat ni Alex. Sakbay apo manawak. Rumbang laang, lanay. Alex, amo ka maawatan nak iti day nga aramidak. Nagdesisyon na ka mapanagtrabaho iti balasiw tao. Tap na maisakad ko ti panagbiag tayo. Kasta ka di? Kaano ti papan mo? Iti kabiita na panawan. Makaamo pa lang dananang kada kayo. Sige, padasak matagsapol iti trabaho. No, ada? Saan ka ko mga agbisbisyo, tamay parit iti salunat mo. Kan pangaasim taasi ka sumot ni baby. Uray sagpaminsan laang. Wain, amok data. Di kagdanag. Patpatgan kayo unay ka ni baby. Amo ka saan mo ang nagayatan ti kasta na pasamakan ka, Alex. Ngam di mo kumasayangan ti may kadwa abiyag nga impaikan ka ti namarswa. Oh. Namnama ka agsublin tumot laang iti sigod ti amin. Wan ka day. Aganad kay Jaiwan? Wan Alex, gapo kada kayo iti anak ta. Agsakripisyo ak nga umadayo para kada kayo. Kumusta kayong tatang? Pasensya kayo no itaman laangan ang nakaawagak.
Kalpasan anay pakaamok kada kayo ididamo, anakasangpot akong dito'y Malaysia. Kasta ka dilanay. Kahit kumusta ngay mo't dagiti amaw, nasimpot na ka di mo't laang. Wan tatang, adamay sa nga anak dangaw awirek. Sa bali apagilyan ti puunda, tatang. Ngam agtrab-trabaho da ngamin nga agasawa dito'y Malaysia. Iso amasapol dati katulungan da. Ay na, agyaman kami tanasayati kasasaad mo dita. Kumusta ngay mo't ni Alex, tatang? Kasmut lay ti sigod anak kaw. Pasaray at diti balay. Ngam numakalagay, tumawat iti plate na nga gawid iti lugar da. Kasta ka di, tatang? Wen anak kaw. Baybayan milatan to iso ti mapanunot na nga ramidan. Ni baby ngay, tatang. Napanday ti center ka ni nanang mo. Schedule ti bakuna na ita. Nasapadaan na pa antap na makaawid amot lang nga dagaws. Agyaman iti ado nga ano siyo kadagiti agamak, tatang. Di mo panunutan da italan eh. Basta aganat ka dita. Kandi mo baybayan ti bagay. Wan, tatang. Pakibagayon tulangan ka ni nana nga imawagak. Kan nasayati ka sa saad ko dito eh. Umawagak tumanan. Aganad kayo mat dita. Para kada kayo ti kaadak diti balasiw taaw. Para kada kayo. Kan para iti masakbayan ti anak ko. May saak a domestic helper dito'y Malaysia manang Emmy, kat nagasatak ta na singpet dagiti amok. No may papanmat ka ni Alex nga asawak, kasmat lang iti sigod ti aramid na manang. Pasaray makasarek mat iti trabaho, ngam saan nga agbayag, ta agresign matla adagos. Mauawatak latan ti kasasaad na manang, ta saan mo't asigod akas jay ti kababalin na. Nasingpet kan nagagat nga asawa ni Alex. Nagbaliw laeng ti amin manipod idi na aksidente. Dakkel ti pagyamanak iti Diyos, gapoy ti impaay na nga oportunidad a makatrabaho ak diti balasiw taaw manang. Tama ipapay kun ti amin a pagkasapulan ti pamilyak, kan uray kaskasano, makaururnungak meten para iti masakbayan ti anak ko. Awan pa'y planok nga ag for good dita Pilipinas manang, gaputan na saya at dagiti natumpungak nga amok ditoy. Kan kabayatan anapigsaak pa'y laeng, masapol nga agsalukagak, nang runa kat jak amo, no aginggat kaano ti kasasaad ti asawak. Daytoy ti pakasaritaak manang, tuy pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, amok anarigat tinaglabas a pasamak iti biyagyo, nang runa tinapasamak iti asawam. Agkararag ka pagayam ko, asapay kumata agsubli iti sigod ti kasasaad ti asawam. Awan imposible iti namarswa. Iti sabali abangir, nagasat ka, tanaipaayan ka iti oportunidad nga agtrabaho iti balasiw taaw. Kat nasaya at pa'y tinatumpungam nga amom. Sapay kuma, taagnanayon tinapintas agasat asimang baykan ka, para iti ipatpatag mo unay a pamilyam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.